Ya, itu ada Nuha buhannya samping. Humap sudah. Dang. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Hari ini buhannya kita live lewat jamnya karena cuacanya panas banar. Liwar buhannya ai, menggantang, panasnya menggantang. Tahu lah panas menggantang buhan pian? Munnya kada tahu, ulun padahkan tuh panas terik. Nah, itu. Jadi hari ini kasus kita gangguannya liwar. Aduh, buhannya kita hari ini live infonya apa, Banjarmasin panas menggantang alias Panas banar. Panas bingit. Nah, itu sesuai dengan gambarnya nih. Panas banar mang ai, asli. Hari ini ulun live-nya seadanya buhannya lah. Panas banar buhannya. Studio ulun kipas anginnya rusak, dirusak anak ulun. Lalu kada mau benyala, paksa di bawah. Nah, tadi tuhuk membaiki, nah tapi kada mau. Jadi terpaksa kita live-nya seadanya dulu di sini. Tapi mohon maaf lah, istri tersayang maulahakan es kopi, es kopi apa ini? Es kopi gula aren buhannya, minuman buhannya lah. Ulun kada promo buhannya nah. Cuman handak membawai pian minuman, bismillah. Nyaman banar. Alhamdulillah buhannya lah, kita hari ini kawa betamuan pulang lawan buhan pian seberataan, walaupun kita nih jam berapa nih ya? Jam 3. Jam 3 lewat seperempat buhannya lah. Kada apa, yang penting kita hari ini bersilaturahmi. Hari panas sepanas final Piala Dunia malam ini. Anjay. Di Siring itu acara bazar itu jam 4 buhannya lah, hanyar mulainya jam 4. Itu ada bazar, ada kayak pas anu diralat ya acaranya jam 2 jadi jam 4 karena panas banar, bujur jua kasihan buhannya. Nah, itu jadi acaranya tuh nonton bareng. Ini acaranya dari sore jam 4 sampai malam final Piala Dunia. Dan insya Allah jua itu handak apa ngarannya, soft launching atau soft opening Tugu 0 kilometer ya kalau kada salah nah oleh gubernur. Tapi kada tahu lagi ulun lah. Murid Taria, murid hari always panas banar bang, bujur. Nah, itu jadi infonya ada bazar, ada tahu nang pasar murahnya tuh lah, pasar murah apa kada, yang penting bazar, UMKM, pesta rakyat, banyak situ acaranya. Mun buhan pian parak handak behiburan sore-sore, langsung aja ke situ, jangan kesorean kemalaman, bisa banyak banar kena urangnya. Soalnya ada panggung jua tuh. Nah, assalamualaikum Om Juliansah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang Om, apa kabar pian? Ulun baanu nah, basasirangan menandakan orang Banjar. Banjarmasin panas menggantang Om Juliansah. Om Habibi, assalamualaikum Om. Waalaikumsalam. Konten ke mana nih? Ka Ben Talib kah? Pian luar biasa. Sore ini kontennya tentang Kampung Arab yang berubah menjadi salah satu destinasi wisata kulineran Arabian food. Tontonlah Bib lah. Rame Bib ai. Adiansah Kotabaru hadir. Masya Allah. Terima kasih Kotabaru, kayapa panas banar jua kah di sana? Di sini liwar panas tuh, di Martapura kebakaran buhannya lah, hanyar am tuh. Tapi alhamdulillah sudah mulai pendinginan kayaknya. Nah, lawan jua buhan pian nang parak-parak lawan apa tuh, hutan, semak-semak. Pon? Remote TV nih sini. Hadang sumat maambilakan remote TV buhannya lah. Anu tadi ulun simpani, Patih handak melihat TV tarus buhannya, kada kataguran, jadi suruh guring dulunya. Oke, sumat lah. Tara, timbul lagi. Minta maaf buhannya lah, tasalang-salang nah. Tadi Patih suruh guring jadinya harus dimatii TV-nya, mau TV tarus buhannya. Bismillah. Kira jam 1, inggih rencana jam 1 tadi Om ai. Kipas angin tuhuk banar membaiki, kada mau baik, pagat talinya ditarik Patih, rabah kipas anginnya lo. Soalnya kada mau lagi dihidupi, panas banar hari ini. Sanggup ulun. AC kareda di atas itu, mana kada sanggup jua AC, panas banar di kamar tuh gitu. Jadi kipas angin ja. Habis itu paksa jam seini Om ai nah, sambil kalau sudah bangun guringan buhan pian ya lo, kada apa-apa, yang penting hadir. Terima kasih Om Juliansa sudah hadir. Tadi live mun nobar di KM 0 baik nonton di rumah. Wadah anu ya jua, wadah Om Rosehan, tapi yang di stadion, di lapangan sidin tuh nah, di situ disiapakan makan jua gratis gasan buhan nang buhan puasa Senin Kamis. Nah, untung kawa tabaca Mang ai bahasa Arabnya. Won, masya Allah pian lah. Ulun pakai bahasa Arab itu kah? Pakai bahasa Indonesia aja tampilnya. Menurut pian, Beb? Ulun mencoba aja itu, Beb, menyesuaikan lawan videonya kaytu nah. Kan ke kampung Arab, jadi ulun ulah thumbnail bahasa Arab. Bagus lah, Beb, menurut pian, Beb. Banjarmasin Channel kaytu. Kerennya lah. Nah, jaringannya mungkin agak sedikit lelet pun lah. Kada tahu nih kenapa nih. Kepanasan ari lo, leleh kabelnya nih kira-kira nih. Ngalih baik kipas angin Mang ai, baik nukar bahasa. Nang kaya ampun koperasi merah putih kah? Koperasi desa kah? Nang harganya 11 juta kah, Beb? Kipas anginnya. Oh, nah, Beb lo mepek banar lo. Aduh, Beb, jangan gitu, Beb. Om Juliansah, wadah Rosehan mulai penyisihan grup sudah nobar. Iya kah, Om? Han, ulun hanyar ja talihati sidin pas meolah videonya sagan nonton final tuh, Mai. Nonton di sidin ja wadah Om Rosehan ja. Di Keramat lo. Nah, di situ mendapat makan nih, mantap banar nih malam-malam nih. Bingung jua ulun nih, nah, handak kemana nonton final, bisa ujung-ujungnya di atas tilam ja melihat nih. Rencana nih handak mengonten pang Om ai jua sambil melihatakan keseruan masyarakat Banjarmasin nobar kaytu nah lo. Nang parak banar wadah ulun nih di RRI padahal. Pal 3 sini nah, parak banar ulun. RRI ada, TVRI ada, banyak banar nang maadakan penonton. Rami banar finalnya pang kira-kira nih nah. Lawan kan 4 tahun sekali jua, wajar aja. Bagus haja Mang ai, mantap. Wah, mantap. Terima kasih Beb ai dukungan pian nih. Pian nih pang sudah nang ulun andalakan sudah membaca-baca tulisan Arab tuh. Apa gerang bacaannya tuh, Beb? Ulun kada paham jua, Beb, bacaannya tuh. Aduh, panas banar ih. Tapi alhamdulillah baangin nah. Nah. Kawa ditumbas mintu Mang ai 11 jutaan. Ih, sampai 1,8 triliun nukar kipas angin ja Kopdes. Kalau tahambur jualannya di kipas nang 11 jutaan itu, logikanya mun 11 juta dapat sebuting kipas angin. Baik pian nukar AC ja dua biji, dingin anu Kopdes. AC portable. AC portable kah? Diandak nang di ujung itu dingin kaya nang di rumah sakit rajin tuh lah. Saalaman dingin. Murni Hayati 7416, bujur panas banar. Iyaan, ulun kira wadah ulun di Banjar sini ham. Panas banar nih. Pian di mana nih? Ulun di posisi di Kuripan bilang, hah? Jar orang Sunda tuh haredang. Haredang, haredang. Om Juliansa, nobar handak salat subuh, menyiapkan anak turun sekolah, makanya baik di rumah. Nah, itu bujur tuh. Amun pian ada kekanakan nang sekolah, nang halus, halus-halus pacang sekolah, ngalihnya baik di rumah aja. Amun nang kakaya bubujangan, nang kakaya ulun ni boleh aja kira-kira. Itu Om Juliansa. Bah, anu haja Mang ai, takananya haja. Wah, ya kalau bisa banar. Dasar pian ni jakanya kawa tuh pengajian tuh bebawaan di mana kaytu nah. Murni Hayati, uma pian di Tabalong lah. Wah, jauh banar nih. Apa habar nih di Tabalong nih? Adalah hujan sekali-sekali di situ. Mun di Banjar kada ada lalu heh. Itu di daerah mana tuh yang banjir bandang tuh, lawan hujan-hujannya 2 harian tuh. Ada aja lah di wadah kita bilang panas banar. Hujan kah di Banjar Mang? Kada, panas banar. Heh. Di daerah Gambut situ lahan-lahan hang tabakaran buhannya nah. Rudi Ashara, pian di mana am bediam, Om? Kadada jua, berarti sama aja bun ai, hujan aja kita nih, kadada lagi nih. Jakanya hujan 2 hari ha nah, sore hujan sedikit mendinginakan lah. Panas banar liwar pian. Pian ada lah melihat ke arah matahari tuh, matahari perasa ulun tuh pina ganal banar. Mata-mata ulun ja kah melihat nang matahari tuh liwar ganalnya ini ukurannya. Kapaparakan perasa ulun tuh. Liwar panasnya. merek apalah. Kipas angin harga 11 juta merek Chris bawa jangan sampai situ. Iya itu. Omai, liwar banar 11 juta aja anggarannya. Itu julun lah nang antara dua aja nang bahujung tuh, nang tukang tukari bahujung minta harga turun, nang menjuali kanyang banar sampai berapa ribu tuh koperasi han. Kali pian 1,8 triliun kada lah meriga buhannya. Ampih gin begawinya kada habis duit. Bayangkan ja pian kita kepepanasannya menukar kipas angin koperasi. Jangan nukar AC. Ketawa ini. Di Palangka hujan bang, wah masya Allah, alhamdulillah. Pabila hujan nih Palangka, wah nyaman ah, ada jua pendinginannya di Palangka mun kayak itu caranya. Jadi wisata dadakan wadah kami mangai, kelihatan batu di sungai. Woi, berarti karing banar leh sudah leh. Di daerah mana itu, Bun? Mana leh? Berarti mun di sungai itu kelihatan batu sudah. Untung ada kelihatan batu bara di situ. Ya kelihatan ada nang mangaut sudah sungai itu. Aduh. Aduh, hai. Si Nuha nangis tarusnya, handak begendong aja kanyamanan, digendong orang aja. Kipas angin gasan ayam kandang buhannya tuh mangai, biasa bujur tuh. Kipas angin sagan gudang itu tuh lo nang gono banar itu ya julun nang munnya dijual ngarannya koperasi lo, nang dijualnya kan nang kayak bubuhan nang di minimarket tuh. Ditiupnya terabangan perasa ulun itu. Aduh. Ambilakan mah HP di situ. Kasian jua itu. Managuk liur ja nah melihat es gula aren. Ma, kenapa jadi pian tahu, Om? Tahu mah Om Juliansa es gula aren jar. Oh, bepadah kata deh. Kalau yang menebak bisa banar. Bismillah. Iya. Mantan pacar maulahakan mamai nah. Sayang banarnya lawan kita nih. Beb, malam nih nonton ke Beb? Nonton di mana kita, Beb? Ada sagin Beb, kita malam nih di rumah aja menjaga kekanakan aja di rumah ya kalau. Amun kita aja nang hiburan bini, anak di rumah tuh rasa maras jua ya kalau. Nah, mun di luar tuh kita kada tahu karena tacucuk pentol lah, tahirup es apa lah han. Belum lagi mata ya kalau melihat nang pina bekukus-kukus tuh pina apa dilihat kita nah han, pina nyaman makan orang handak jua han. Bini di rumah lo anak kada temakan lalu asa kada nyaman hati. Kayak apa BBM di Banjar? BBM di Banjar sama aja se-Indonesiaan. Pertalite antrinya panjang. Habis itu Pertamax biasa aja. Pokoknya seraba ngalih wahini sudah aja dah dikisah. Mudah-mudahan kita nih sangka baik ya. Jangan sangka baik lawan nang mengelola negara, tapi sangka baik lawan Tuhan aja. Amun lawan pengelola negara ini sangka baik dibungulinya tarus. Jadi diingati kena 2029 jangan lagi nang mencucuk nang kada tapi karuan tuh lah buhannya lah. Mencucuk nang ada aja buhannya aja nyata. Cucuk sate kah pentol kah nyata berasa. Kada kawa masuk mangai ke koperasinya melacung. Melacungnya Habibi mai. Asli. Bisa pian terabang sampai ke mana Bib ai ya kalo menukar situ. Nyata keluar duit mangai nonton bareng nih. Iya am jolo lah bah. Baik di rumah aja lah ke Indomaret kah setumat nukar kacang. Ya lo. Kopi kah apakah sambil di rumah nah memakan bah nonton kayak di rumah aja. Terima kasih Bib sarannya. Tukar kacang aja gitu sudah malam nih, kacang Garuda. Di Tanjung 18.500 mat. Itu eceran lah. Yang seitu tuh 18.500 tuh Pertamax. Aduh, larangnya. Maka di Tanjung nih ada bor-boran minyak. Larangnya pang. Wah, kayak apa ini? Di pom ini, oh mah bah. Jauh pang lah pom-pom bensin SPBU di situ lah. Jadi harus nyokor di pom mini itulah. Banyak banar, 1000 lah selisihnya sudah. Ya, itu 17,5, 18,5, 1000. Uma leh. Di Banjar aja gin ngalih jua, ha. Kada. Kada. 17,5 aja di pom kan, tapi kayak di Tanjung nih pomnya kada banyak lah, jadi ngalih. Kau mapan si gadis. Kacang bajarang murah mangai. Mana mah ini mencari kacang bajarang, Beb, lagi, Beb? Di Kalindo tuh menjarang seorang. Bukan nang mantahnya aja kabeh kacang bejarang. Kacang bejarang tuh, Bib, mun menyanganya kasungsungan kada nyaman lagi. Kecuali di dalam panci dikukus. Pomini sama aja wan eceran, iya. Wah, ini Pomini itu betulisan Pertamini lo, harusnya tuh ada dispensasi harga kayak itu am Julian say. Kalonya tapi wahini ini kada jua pang lah, nang kayak di Amuntai itu rata-rata Pomini itu berataan buhannya bejualan tuh supaya kelihatan angkanya pang kayak itu nah, handak nukar 10.000 kan kawa, tinggal dipicik-picik kan kawa keluar 10.000, tapi kada sampai seliter pang, setengah liter aja lagi amunnya kayak Pertamax tuh, mun 18 tuh setengah liter lebih-lebih aja lagi. Han, assalamualaikum, ini Aci Mira. Waalaikumsalam, ponakan amang yang paling cantik. Mai, lagi apa nih, Amira? Di rumah kah? Di Gambut ya nih. Wah, panas banar, kayak apa, menyala kah Gambut, Mira? Adalah pokoknya, wah, wah, adalah pokoknya jawabannya. Di mana, Beb? Malam ada, Beb. Beb, Beb, pat betakon, Beb. Yang di Tugu Lawang Sekepeng kita Palang 6 tuh. Ada lo. Nah, di bawahnya tuh bila sore ada nang bejual anu lo, Beb. Apa, roti pisang. Nyaman gak itu, Beb, roti pisangnya, Beb? Pina rami banar orang singgahan, Beb. Bagus lo buhannya kalau ya pakai sasirangannya jadi ketahuan Banjar banar. Nyaman jua pang pakai Pertamax. Ih, pang mesinnya. Kalau kendaraan ulun kemarin kada kawa lagi Pertamax tuh pian. Berebet kendaraan ulun kada maunya harus Pertalite tuh. Kayak apa ini kisahnya nih? Berarti bisa harus di kendaraan ulun harus diganti kayaknya nih sudah nih. Buhannya ada kan handak menukar kendaraan, handak ulun jual aja kendaraan ulun tuh nah. Handak ganti stang bulat aja sudah buhannya ai. Adalah memainan nang rancak kendaraan, mobil-mobilan kekanakan betunjul stang bulat lah. Bilang liwar banar, ngalih banar mencari minyak. Malam-malam mangai sebelum nonton menjarang sawat aja. Iyalah menjarang. Subuh. Main bolanya jam 3. Menjarangnya jam berapa? Menjarang jam berapa, Beb? Mak ulun ni, Beb, kita bisa begawian di jalan gak tuh? Enggak, ini di rumah belakangnya ini pakai ini green screen aja. Itu job Ramadiansah. Aman, aman, gak ditabrak kok ini. Ini di kilometer 17 nih, ada Tugu Pancasila. Ada macam-macam orang bejualan di sana mangai. Pancokan ada jua. Uma, Beb, kalau bepancokan tuh mun kada membawa bebinian rugi, Beb ai. Nya kan paling katuju tuh mancok bebinian. Handak jua ngopi si Nuha. Ah, dasar Nuha nih. Roti pisang nang parak gerobak tuh kah? Ih, ya bujur mai. Pina rami tarus ulun lewat siang-siang situ lah. Hibak pian. Bebinian pang rancak menukar tuh julun pina nyaman bisa nih ulun lewat. Ashadi G Kolek. Iya begayaan. Iya begayaan, wak wak. Om Juliansah kendaraannya oleh giveaway ja, uma pian nih. Pakai apa lagi ulun mun kendaraan ulun tuh diulah giveaway, Om. Pian aja nah meunjuki ulun kendaraan listrik nah. Kawa jua ulun kada menukar lagi jadi beces ja. Handak besepeda listrik tuh lah ulun mengonten kalau pina kajauh-jauh tuh. Kalau pina habis cesannya kemana ulun mences. Itu sore-sore mangai sawat haja. Sore-sore leh, ayu Habib ai. Ulun pikirakan dulu lah. Ulun rasanya handak ke Kampung Arab ja nukar kambingnya. Sagan malam ni ya lah sup kambing dulu jadi begadang panas. Ashadi, kada Sungai Martapura kah Mang, sakira dingin belakangnya. Sungai Martapura lah. Ada ulun cariakan dulu lah. Pina mengerikan banar lah. Ada ulun cariakan dulu. Ada kaya gambar Sungai Martapura. Mudahan ada. Setumat buhannya lah ulun mencari sesuai permintaan requestan sidin nah. Nang supaya dingin tuh dah Sungai Martapura aja bujur pulang. Asli. Dah ulun cariakan lah. Nah, ini aja sudah nang dingin. Nah. Nah, ini aja kayak apa? Dingin banar lo. Cak cak cak. Kayak apa di Bali aja lah. Kayak apa menurut pian ini aja kah? Amang di Amang Bey kada ke sini kah? Daril handak ke sini, tapi Daril handak ke rumahnya makan Milo. Ai, makanin ke rumahnya, makanin Milo kucingnya. Rumahnya yang hanyar kah? Eh, kita mancokan pabila tuh, mangganya banyak di muka rumah jar. Mira. Apa habar Mang, semalam ulun ke Honda Perintis, bulikannya lewat Veteran, lewat samping DM yang proyek itu, pelebaran jalan kah? Penyempitan sungai, Om Asadi. Penyempitan sungai Veteran, backgroundnya IKN Mang ai. Jangan, ulun kada bisi gambar IKN tuh. Ulun salah satu orang yang kada mendukung IKN tuh semalam. Jadi ulun kada menyimpan gambarnya. Seram banar melihat anu apa, melihat garudanya tuh nah, seram banar ulun. Kayak burung gagak. Sekalinya habis duit sagan beulah IKN tuh. Di parak Tugu Pal 6 tuh Mang ai ada pancokan jua orang bejualan. Iya, nyaman lah. Kada tahu jua pang ya Mang ai si Acinya. Bukan ke rumahnya yang sedang direnov. Oh. Iya kah? Panas banar nah Mang, jaka diambili bu mobil aku nih Mang, panas lalu. Kada sanggup ading nuha, siupnya kepanasan kena. Oh iya, buhannya jangan kada ingat nah, nang belum subscribe channelnya Banjarmasin Channel lawan keluarga kecil Abah Patih, dibantu pang subscribe akan biar ulun bisa cepat monet. Membaiki. Nah, supaya kelihatan lo oleh buhannya sasirangannya mah membaiki nih. Nah, nang kayak buat perguruan jua toh. Wak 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 wak, ya tetawa si Aci lucut. Buhannya jangan lupa tap-tap layar, jempolnya di-share biar ulun semakin bergelora. Udah dapat lah Mang silver play button? Balum. Lakasi subscribe dulu biar cepat dapat silver buttonnya, biar kita unboxing sama-sama. Iyalah, kita unboxing. Pencoknya tuh pencok anu kah, Beb, di situ, Beb, yang di Pal 6 tuh? Pencok nang bepirik yang kayak bibi kah, pencok nang begerobak kah? Pencokan begerobak kalau. Kenapa lah kada disiring tanah amblas yang ada di Sungai Lulut? Bisa kada tahan lawas mun ditambal aja. Disiring Om ai pakai galam. Tadi ulun melihati pakai galam ja pang pulang, han. Bingung jua ulun, kalau ulun pang lah, kalau ulun nih pemerintah saat ini nih lah, kalau ulun bebasakan rumah di situ, bangunan di situ, ulun hamburakannya, ulun rapii itu nah, hanya ulun siring beton. Kasian tuh kena kada lawas amblas pulang. Semalam ada Haji Rosehan kan gitu jua. Kalau semalam lawas banar sudah, mulai tahun 2000 berapa sidin menyambat itu tuh jalan situ. Itu kada kawa lagi, sudah harus dianggarakan duit di situ. Dibebasakan lahan yang di lahan jalur hijau tuh, dirata ulang, dirapii, itu bagus banar sungainya tuh lah, ulah wisata di situ nah, cantik banar bujuran tuh. Menurut ulun lah, kalau ulun nang kada berduit nih pang. Tuh Om Juliansah, asa di pelebaran jalan, penyempitan sungai. Nah, betul sekali. Maka jalannya nang hanyar tuh halus, sempit, diandakinya trotoar pulang sagan pejalan kaki. Itu kena kalaunya sudah jadi, nang kakanakan sekolah itu kayak apa mobil maambili tuh, di mananya mandak? Kada macet lah kikira nih, kikira aja pang lah ulun, nang kakanakan nang sekolah yang di subarang tuh kan banyak tuh nang maambili, nang biasa kareda jalan gitu aja rancak sasak di Veteran tuh, kadanya menambah lancar pang menurut ulun amunnya maambili itu begana. Nah, bemobil berataan nang maambili itu kada merubah kemacetan di situ, bertambah yang nyata sempit jalannya. Ulun sudah subscribe. Yang channel-channel lain tolong bantu Almira subscribe akan Banjarmasin Channel lawan keluarga kecil Abah Patih. Suryani, kalau panas kehausan minum aja sirup mandau. Wih, itu pasti, tapi ulun lagi kehabisan sirup mandaunya. Lawas banar kada menukar nah. Kena ulun nukar lagi di situ. Nang halus dikit biar papa, nyaman banar tuh. Asadi, iya jua, semalam ada berita tuh jalan amblas apa tanah rumbih pinggir Sungai Lulut. Nggih. Jalannya tuh kayak apa lah, pasti ada tuh rumbih. Pakai banyunya nah. Coba kena banyu, arus banyu gelombang kada besiring lo. Andak menyiring tiap warung rumah urang di situ. Mang, coba kada pakai green screen. Kenapa gerang? Soalnya dindingnya anu, Terlalu bagus, kena kalau ketahuan di mana amang posisinya. Mang, sapa ulun? Iki, rancak nonton pian Banjarmasin Channel lawan keluarga kecil Abah Patih. Halo Iki. Selamat datang di Banjarmasin Channel. Terima kasih sudah rancak menonton channel ulun, baik itu Banjarmasin Channel lawan keluarga kecil Abah Patih. Jangan lupa kalau nya belum di-subscribe, subscribe dulu ya. Terima kasih. Citra Mutiara, wih, panjang umur Citra, ke mana aja bebulan-bulan kada muncul. Semuanya sudah sip kalau sudah. Terima kasih ya Mira. Jen 4567, jadikan nobar subuh nih di rumah pian, Mang. Ulun live reaction aja kayak apa nah? Hei, banyak ulun live reaction di TikTok kah di YouTube kah? YouTube. Ulun live reaction di YouTube lah buhannya lah. Pian nonton ulun jauh nonton bolanya. Aduh. Bisa aja Jen nih. Rumah ulun nih sasak Om Jen nih, mun handak nonton kita di anu aja, di RRI parak, sambil banyak warung jualan tuh. Mun dibaiki baasa jalannya kada sampai 5 mingguan tahantak kam. Iya ai saku mina seram banar situ tuh, rancak truk-truk jua baangkutan, Bib ai. Dalamnya kurus-kurus. Jangan disambat, Om ai. Melihat lah pian Om sudah itu galamnya seapa ganalnya. Ulun jua gin bingung. Kadada lagi Om ai galam ini di Banjar ini nang ganal-ganal nih. Bujuran nah diameternya. Katahuan amang lagi di stadion handak nonton final World Cup. Umai, asa tiga. Di Amerika hanyar aja nih buhannya masih apa, malam, subuh, pagi buhannya sudah. Mulai dulu sudah handak dibongkar bangunan nang di pinggir sungai sampai wahini cuma wacana itu pang. Pokoknya bilanya wacana dirapatakan, dimitingkan, dianggarkan, batal. Bilanya kada dapat sesuai bagiannya, parai tu, umai, kikira lah. Bubuhan netizen Mang ai banyak menyambat kada bataha 5 minggu aspalnya. Kena bilanya sudah tuntung lah, sudah tuntung aspalnya, ulun ulah videonya. Ulun model ima apa jar urang tu lah, mainfeksi kah? Mainfeksi, menginspeksi. Nah, itu. Itu makanya green screen. Amerika pakai dolar lah, Mang. Pakai rupiah. Kayak kadada duit haja nukar galam halus-halus buhannya tuh. Kayak apa itu anggarannya berapa, tahu lah pian berapa miliar nang membaiki jalan sih itu tuh. Berapa semalam nyambat 8 miliar? 7,8 miliar. Pian percayalah. Anggarannya, pagunya itu loh, pagunya loh. Ah, Om Juliansah, 7 miliaran anggaran itu, Om Juliansah. Nang berapa meter tuh? 30 meter kalau kada salah amblesnya tuh. Itu Beb galamnya di Banjarnya kadada Beb ai. Nang ganal-ganal di mana lagi mencari? Mun bahari banyak aja pang di Rawasari tuh banyak galam ganal wadah kawan ulun tuh. Cuman wahini jarang banar ulun melihat galam ganal lagi lah. Ngalih banar nih ulun siapa membangun ruko, toko, bangunan-bangunan ganal nih kami ngalih banar mencari diameternya. Halus-halus pian. Yang halus sudah ditambal. Kayak apa kadada lagi, habis sudah galamnya. Apalagi di daerah Sungai Gampa habis lalu dah. Masalahnya lawas loh. Iya pang. Pembangunan kita nih masif banar, luar biasa cepatnya, bahannya kada tapi adaan lagi dah. Makanya ini banyak pakai beton aja. Nah, itu kan kawa tuh pakai beton apa ngarannya lah? Cakar ayam. Lain nah ngarannya yang gantiannya galam tuh nah. Bahasa konstruksinya tuh ada yang paku bumi jar kita bahari itu kan ada. Hadang ulun menyatakan lah. Ayo udah segini apa sing ulun. Ini pang bos ulun kada nonton live ulun nah jaka sini nah dulu suruh tulisakan. Kayak kadada duit aja. Cuaca panas, jualan es laris manis, Mang. Mun jualan janji politik belum musimnya lagi. Nah, mun jualan politik tuh kalau modal 300.000 mencucuk urang bangkaknya 5 tahun kita. Aduh, nah ulun kena bilanya pawai buat kayak ini nah lah buhan kita partai nah, partai sasirangan. Nah, cirinya tuh kita buhan Banjarmasin Channel tuh kada kawa diganggu gugat lagi sudah. Nya kan ada lawang kuning, ampun ulun kan nah selendang sasirangan kita. Ujar habar pembakal kada mau diaspal, Mang ai. Kada mau sidin, hangit diaspal pembakal. Kada sedikit tan 7,5, 7,8, Mang ai. Masuk kas buhannya, Mang. Jangan gitu, Beb. Kalau bagus jalannya beton, dicor gitu, dipasangi tulangan besi yang seseini nah besinya, kada tahu kita lo. Nah, Amang tahu jokesnya. Aduh, hai. Kabarnya pembakal aja. Gimana gerang pian, Asadi, bediam? Di Banjar kah? Di parak mana kah? Buhannya jangan lupa tap-tap layarnya lah, biar tambah semangat ulun nah. Tap-tap layar. Kita sudah setengah jam kada kerasaan buhannya lah han. Parak asar nih sudah lah. Balum kalo lah. Jam 3, jam 4 kurang seperempat kah, Mak? Hah? Oh, jam 3 kurang seperempat. Berarti sampai jam 3 kita. Oke, buhannya. Nah, hari ini jangan lupa ditonton videonya. Tapi malam pulang buhannya, ulun bejajalan, ulun jujur ja. Untuk sementara nih karena cuacanya panasnya menggantang, mengelitik. Apalagi lah. Apalagi panas banar tuh buhannya, menggantang. Panas bingit. Pokoknya panas banar lah. Ulun sementara malam ja ulun mengonten, kecuali ulun mengonten makanan lah. Hanyar ulun kawa siang. Liwar. Tapaluh burit. Nah, itu berarti pian duduk di mana itu sampai tapaluh tuh? Kota sebelah, Mang, semalam ke BJM ada urusan narai, panas memberangat. Nah, mulai jam 8 pagi padahal OTW. Ih, asli. Wah, ini jam 9 tuh buhannya, rasanya jam 11 arah ke setengah 12 tuh panasnya. Kenapa yo buhannya? Adalah nang buhan pian nih kira-kira nang tahu apa penyebabnya panas banar di Banjar nih? Kikira nah, apa gerang penyebabnya? Handak tahu ulun keilmuan bubuhan pian nih. Amun menurut ulun lah karena apa nah? Hutan dihababat habis menurut ulun lah. Habis itu sungai-sungai kita mulai kering. Habis itu perubahan lahan. Misalkan kayak lahan pertanian, kena diganti jadi perumahan. Habis tuh nang menyerap-nyerap banyunya kadada lagi. Nah, amun buhan pian kira-kira apa? Lewat jalan Semanda, jalannya halus, maka rusak. Sudah ada kah pian mencobai di Semanda tuh, nang jalan ulun ulahakan bahari itu, ada ulun konten jalan menambus ke Sungai Lulut tuh malah. Ada lo kita lo, Mak, nang menambus Semanda tuh, Mak. Iya, yang jalan perumahan tuh rusak jar. Iya. Panasnya menyalingit dah, Pak Rianur. Asli menyalingit panasnya. Pian begana ke ini nih lah di muka misi bensin antri. Kayak apa? Ulun semalam pang nang maulah video tuh, nang maantri, nang sisa dua baris aja lagi, dua kendaraan habis mbah itu, maka liwar panasnya tuh. Asa handak bemamai kada kawa jua, habis bensinnya. Handak kada bemamai, galau banar menunggui lawas, kayak apa nah. Panas hantu gin binaung. Asli, Bang. Amun menurut ulun lah, panasnya tahun ini nah lebih panas lagi daripada tahun kemarin tuh. Apakah buhannya lah? Apa karena anu es di kutub utara sana mencair kah buhannya kira-kira? Panas banar. Pohon banyak banar dibabat. Pohon banyak banar dibabat habis diulah pohon sawit. Nang menikmati urang, kita dapat apanya, bencananya. Habis itu pulang kita ditariki pajaknya, tambang di mana-mana, ya lo, perusahaan negara di mana-mana, nukar kontan berataan, tapi kenyataannya rugi tarus, duit pajak rakyat disikat. Ada jua di daerah mana tuh, di daerah Jawa buhannya misi BBM di SPBU dijaganya oleh buhan pajak. Bila pajak kendaraannya kada hidup, kada boleh misi Pertalite, Pertamax, Pertalite. Uma, miskin banar kan negara nih sudah. Nang maulah panas nih, Mang ai, proyek bayangan wan olah buhan manusia nih pang. Mang ai, sadang haja dibacakan Ya Latif bin Ya Latifan bil Ibad. Apa itu anu, Beb? El Nino jar. Jadi panasnya liwar. Saban tahun El Nino, kadada lalu masalahnya kita nih untuk menanggulangi El Nino tuh kayak apa. Itu pang seharusnya, karena kan kita ada BMKG, ada pemerintah yang bisa menangani ini. Jar-jar habar jua ulun melihat tadi tuh garam sudah ditabur di atas ja, handak maulah hujan buatan, sampai ini kada hujan-hujannya lagi nah. Kemana garamnya hilangnya? Ke Palangkaraya. Ke Palangkaraya kah hujan ini? Salah timbai berarti. Global warming sih sudah diajari mantan sekolah bahari, tapi banyak faktor pang. Global warming itu kan seduniaan gitu. Tapi di daerah kita nih harusnya, karena kita kan hutan masih banyak aturannya, takurang jua nih. Wah, ini kenapa Banjar liwar panasnya? Ampun ulun. Ulun lu kulir keliling sudah cari jalan alternatif. Keliling sudah naik ke Sungai Lulut, maka panas dabu banar. Liwar pang. Wah, ini pian lewat jam 8 ja nah liwar panasnya. Jam setengah 7 tuh tarang banar hari sudah. Anggaran di efisiensi jar buhannya, nang penting MBG jalan terus. Nah, Beb, MBG jalan terus ya, Beb. Supaya lakas hujan, Mang ai. Mana ada hujannya? Garamnya habis berapa sudah? MBG. MBG. Apa muha semalam? Waduh. Ya, apa nih, ada kah buhan pian yang dapat MBG nih? Bagus aja kah? Masih ini hanyar buka MBG karena kan sekolahan daerah mana tuh habis tebak anu keracunan sampai ke kuitan-kuitannya keracunan mencobai liwar. Masih aja nya manu-manu barang-barang nang kada layak itu tuh dimakanakan ke urang, mentang-mentang kada terpenjara lah. Coba mun rumah makan ja, rumah makan tuh ada nang keracunan bisa masuk penjara. Ini ribuan sudah korban. Ya kadada nang mencari kesalahannya. Anu kadada nang bersalah merasanya. Atau ini kita kurangi beacaraan, siapa tahu hujan, Mang ai. Jar banyaki acara. Eh, kada lah, ampih beacaraan. Wong ngini aja kita banyak beacaraan nah. Bazar di muka 0 kilometer. Wah, kada jadi pulang hujan berarti gara-gara ini aja jar anu lo, jar Kai Muhyiddin kah. Beb, ya kalau Beb banyaki acara aja, jadi ampih hujannya kadada lo. Ini bisa gara-gara kebanyakan acara bujur nih. Nah, ini siapa nih? Ashadi nih tahu banar nih sidin nah. Kebanyakan acara lalu kadada hujannya. Nah, berarti bisa dikurangi harus nih. Jadi bila buhannya handak bacaraan jangan dulu. Panas banar harinya ha. Ini aja nah ulun nah kada kawa di studio, panas banar ha. Nyarah ulun. Paksa ulun di bawah nih. Dengan segala keterbatasan dan keadaan buhannya lah, karena sudah tanggung jawab untuk menyapa bubuhan pian seberataan nih, kita harus live. Wah, supaya buhan pian jua menghargai lan ulun. Jangan kada ditonton videonya malam ini, hari sore ini ulun bejalanan malam sampai pengumuman ke Siring acara. Nah, ulun videoakan wadah duduknya, ulun videoakan apa, layar lebarnya ulun videoakan. Nah, jangan kada ditonton, jangan kada di-subscribe. 10.000 bento pinggir jalan porsi kada rasa enak aja padahal bisa. 10.000 tuh nyaman malah yang kita serba 10 ribuan tuh, apalagi wadah cateringnya siapa tuh yang ulun makan, ketupat batumis yang di Jalan Pramuka tuh nah, Jalan Rahayu. Itu 10.000 nyaman-nyaman ampun sidin tuh. Apa, resbol. Resbol 10.000 nyaman. Ini MBG ada isinya somai dua bigi, jagung sebigi, apalagi mah tahu sebigi. Pin bayangkan itu MBG sagan anak umur 5 bulan. Siapa nang makan? Mana siomaynya kada nyaman lalu, bekas kayak semalam lagi, karas. Kadada rasanya, jagungnya karas. Wah, handak ulun video haja rasanya semalam tuh, cuman ulun masih besabar. Nuan. Amun ulun kada besabar lagi, mau pang ulun video tarus nang maantari. Kucing haja bapayung hari panas mah ai. Bila-bila kah Bib ai melihat kucing bapayung pian nih han. Muka orang kan lebih video orang. Tiap pagi Sungai Martapura di muka Pangambangan banyak banar enceng gondok, hampir menutupi jalan sang sungai. Datang barang benar tuh lah. Dari hulu meh setiap kalau enceng gondok atau apa ngarannya, ilung nih, gambar-gambar kita tahun bahari nang masih hitam putih itu gin sudah ada eceng gondok nih, lalu ulun kada paham jua di mana inya beternaknya. Padahal kan di hujung di Banua Anyar sana tuh ada yang kakalangnya tuh lawan nang menangkapi eceng gondok tuh ulun melihati di sebelah yang arah ke Sungai Gampa. Di seberang rumah makan Larissa atau Seberang rumah makan Lepisa. Lepisa. Kelihatan banar di situ. Mun makan Bunyamin gratis kanyang. Makan Bunyamin tuh apa? Mun makan Buyamin. Hujan buatan biasanya ada isu kaya dulu rekayasa cuaca. Iya ada, ulun melihat nih menabur garam sudah jar merekayasa cuaca. Sampai ini nah kadada terekayasa cuacanya, malah bertambah panas nih uyahnya. Kurang anunya, sajennya nih. Kurang amplopnya. Pina kada nyaman di Bali nah, ganti pang screennya. Kaya keapaan aja di Bali. Kita di Banjar ya kalo. Ulun mencariakan sungai. Ya Allah. Ah, nang bagus nih anu aja nih. Aduh. Nah, Sungai Martapura aja. Nah, sudah Sungai Martapura. Nah, Sungai Martapura aja buhannya lah. Nah, pas Menara Pandang. Anggaran kah kena jua, jangan-jangan sagan rekayasa cuaca. Han, pulang Asadi. Tahu banar pian nih. Mudah-mudahan nang terbaik ja sagan kita nih nah, nang di banua kita nih ya kalo. Ah, orang banua, banua. Kalsel, Banjarmasin. Kalsel parak ulang tahun, Banjarmasin parak ulang tahun. Ulang tahun Kalsel nih sama lawan ulun tanggalnya. Hah, apa, Mak? Abah Fatih kenapa? Iya, teimbai ulun mai lawan ulang tahun Kalsel nih 14 Agustus. Ulang tahun teimbai, ya kadada nang memberi kado ulun. Mun kada Kai Muhyiddin jua mangai ditumbalakannya. Kada wani ulun menyambat, kada wani membaca. Tit, bacanya kaya itu. Iya jua 17-an parak Expo Kalsel lagi. Nah, inggih, parak Expo. Jadi beramian tarus nih, jadi pacangan panas tarus kita nih. Expo lagi lah. Om Juliansyah, tapi siang sampai malam kada. Tapi siang. Bila besokan banyak lah, ada nang membuang kalo mah itu. Kada paham jua ulun. Allahu Akbar. Panat duduknya kada besandar mana. Ah, dang banyak. Ulun maambil bantal. Nah, nyamannya ih. Dasar bini nih mantap banar dah. Setumat lagi kita live-nya buhannya lah, sekitar 17 menit lagi. Sejam aja gin kita cukup dah. Saling silaturahim, memberikan informasi nang bermanfaat sagan buhan pian seberataan. Apa informasinya? Ini pang arinya panas banar nah. Sama-sama aja. Ari panas, bensin bantri. Oh, ada bah ini pohonnya SPBU nang pak menurut ulun tuh peduli lawan nang konsumennya. SPBU Sultan Adam itu diberinya hatap nah bakanopi. Jadi pian maantri kendaraan lumayan kan, tapi panas banar diberinya hatap. Handak kah ulun ulahkan konten? Coba pian datangi ke sana. Aditya Andromeda, Kota Banjarmasin masih kawa membangun lah, Mang. Membangun apa nih kira-kira nih? Insya Allah kawa aja pang Banjarmasin nih membangun. Cuman kalau kita melebari jalan tuh kayaknya sulit. Kalau untuk membangun Kota Banjarmasin jadi lebih bagus, lebih rapi tuh kawa. Tapi kalau untuk jalan deh, melebari jalan tuh berapa persen aja nang kawa diganali kanan kiri lagi. Kaya Kelayan aja selawas banar kadada ganal-ganal jalannya, magin bahalus. Maka banyak banar nang menggunakan jalan situ kaya Pekapuran. Nah, pina minta kirimi kado bendera kah atau handak voucher TikTok mah. Ulun ni kalau handak dikado itu barang haja, asalkan kawa dipakai. Bendera kawa dipasang, voucher TikTok, voucher TikTok bisa jua nih ke KFC kah ada ya kalo. Nah, itu Asadi. Kina meneleponakan kai dulu mangai dah. Hadiah apa pian pas ultah gampang haja. Wah, I love you Habib, I love you. Ulun Bib ai tanggal 14 jua. Sama tadi pang, tapi ulun Berapa puluh tahun sudah umur ulun ini kada pernah dirayakan oleh provinsi. Padahal ulun standby han. Handak melihat KTP ulun, ulun tampaiakan Kai Muhyiddin tuh nah, ulun nah, dapat apa ulun ya lo. Asadi, iya, Sultan Adam semalam ada melihat. Nah, nggih, dasar bujur di Sultan Adam. Diulahakannya Kenaungan, mantap banar itu. Nah, ulun akui itu manajemennya liwar pedulinya lawan masyarakat. Walaupun sederhana, kecil, tapi manfaatnya banyak. Nah, itu pasti didoakan orang pom bensinnya bagus. Bujuran toh, kasihan nang bepanas mantri, ya Allah. Seorang pang umpat rancak ngantri. Mun Kai Muhyiddin ditumbalakan lakas aja ujan. Ulun kada menyambat. Adnan Aum. Adnan_Aum. Apa kabar, Adnan? Om Juliansah, bazar di Bank Indonesia sudah lah ke sana? Balum, bau bazar kah di situ? Ada ulun lo mengonten malam itu acara apa jua. Kada wani ulun ke situ, orang pinanya merapi berataan bajunya. Baju batik, baju sasirangan, bersepatu pantopel. Kada wani ulun ke situ. Ulun nang selengean tuh ke situ kada wani, Om ai. Bujuran nah, biar umum gin kada sesuai lawan ulun ya lo. Nah, itu ja ulun, kalaunya bazar di Siring-Siring masih ada ja kekawalan buhan tukang parkir, baju sama aja ya kalau. Om Aditya, pemukiman penduduk semakin padat dan terkesan kumuh, itu salah satu hal yang membuat infrastruktur susah dibangun, Mang. Betul. Tapi kita harus sadar jua, kota Banjarmasin ini adalah kota yang sudah tuha banar. 500 tahun satu. Kedua, apa ya ngarannya? Sistem penataan kota kita nih memang kada teratur kayak Banjarbaru. Banjarbaru itu hanyar pada Banjar dan itu semalam ditata oleh orang Belanda. Kenapa bisa sebagus itu tuh? Sementara Banjarmasin ini kada kawa ditata itu karena kita sungai. Padahal buhan Belanda sudah membagusi pang Sungai Petran, Sungai Ayani itu bagus banget. Semua sungai itu apa iya jua ngarannya kalau yang tersambung berataan sampai ke Sungai Martapura tuh ngarannya buhannya apa namanya, tersambung lah bahasanya kayak itu. Nah, semakin jauh hari, semakin kesini, semakin kesini, kesini, bangunan di atas sungai, sungai diuruki, handak membangun bangunan. Balum lagi nang maulah halaman ruko diuruknya sungai. Habis pian dilihat jadi Ayani lawan Kuripan nih. Nah itu bukannya kada kawa karena ini ya, karena ya yang menata kota kita ini kada handak. Kalau kita di sini tegas, tegas tapi apa jua orang tuh humanis gitu. Nah caranya kayak apa ditata, kira-kira bagus pang Banjar, atau kita panggil ahli dari Belanda nang biasa beulah kanal-kanal bagus, minta bagusiakan lagi Banjar. Ulun insya Allah bisa mau bagus. Cuman kalau untuk berkembang itu memang agak susah sudah karena sempit. Makanya wali kota minta lagi pelebaran lo untuk wilayah Banjarmasin ini ke daerah Gambut situ. Itu menurut ulun lah. Kayak apa menurut buhan pian? Tulis di kolom sini nah. KFC afiliasi Yahudi, Mang, endorse Emandos aja nah. Emandos, Emandos itu yang Palestina tuh kah? Wah, di higa pom bensin, gas. Itu nyaman ja lah. Ulun belum pernah handak ngonten padahal situ buhannya. Tapi takutan harganya larang. Jujur ja ulun kalau kelarangan pasti ulun kada pernah mengonten karena kayak apa ya lah. Selain duitnya banyak, nang makan tuh jua buhannya rasa kayak apa gitu. Nah, kalau ada nang apa tuh voucher-voucher nang kawa makan situ ulun endorseakan bujuran tuh. Emandos ulun endorseakan gratis. Om Januar, selamat datang. Welcome back to my channel. Om Januar ngarannya apa? Om Januar yang pengganti galam tuh, Om Januar nang kalau sagan kita kawa menyiring kah itu apa yang dari beton tuh? Tadi ada pertanyaan dari penonton. Galamnya halus-halus jar menyiring yang jalan Sungai Lulut tuh. Nah, ih jar ulun harusnya kan kita bisa menyiring pakai beton. Nah, tapi ulun kada ingat ngarannya padahal kita semalam hanya membahas dan ulun mengedit video tadi ada pian menyambat tapi ulun kada ingat. Tolong ditulisakan di kolom sini nah, di kolom komentar. Itu Om Januar. Om Jilansah, pomnya pun Haji Anang Herman, rumahnya di Sultan Adam jua. Wah, bagus banar berarti sidin tuh perhatiannya lah, Om lah. Alhamdulillah. Bangga ulun bisi orang pengusaha yang peduli. Kecil aja tapi ganal banar manfaatnya. Hebat Om ai. Mang, tahulah showroom Anugerah Utama Motor di nih, di jalan Pangeran Hidayatullah. Tahu lun. Insya Allah. Dong Gunjang, Dong Gunjang, Don Gunjang 4592. Halo, welcome to my channel, Banjarmasin Channel. Ashadi, ruang sudah sempit, tata ruang sudah terbatas. Paling tepat tuh sudah. 100. Karena kecil, Bang, tempat kita nih sudah. Terkoneksi, Mang. Nah, itu. Aduh, Aditya keren. Terima kasih. Ya, sungai kita ini terkoneksi antara sungai halus-halus kita sampai ke Sungai Martapura. Habis itu dari yang kayak ke Sungai Lulut. Nah, itu kan ganal-ganal nih sebenarnya. Sebenarnya kalau di Veteran ini kan tembusnya ke Sungai Lulut, sungainya tuh yang di belakang tuh. Nah, habis itu sampai ke Sungai Martapura sana tuh nah. Sampai ke Martapura tuh bahari sampai. Makanya bahari tuh ke Pelampaian tuh nah bekelotok ja. Bakayuh urang bahari tuh, mengaji ja pakai suluh bahari, bakayuh ja. Nah, wahini jalan-jalan bangunan kaya apa pang, manusianya bebanyak lah, handak kada beisi rumah kada kawa begana. Cuman cara membangun rumahnya itu kemungkinan nang kada sesuai untuk tanah di wadah kita. Itu Om Aditya keren pian, terima kasih. Om Juliansah, showroom Anugerah Motor itu di Jalan Pangeran Hidayatullah. Ya, bujur ulun berarti. Sip. Panggil ahli di PS Group, Bang ai. Bisa. Iih, anggarannya 7,8 tuh. Nah, jaka kita menggawinya ya lo. Ah, umai, kenapa kada kita yang dikira? Buhannya nih liwar mau urang tarus. Om Juliansah tahunya pian tahu. Om Juliansah nih siapa, kemana aja sini tahu. Surpan Tani. Halo, selamat datang di live kita Urang Banjar Kapanasan. Tiap hari lewat tuh. Tiap hari Om Juliansah ini lewat situ. Pasti tahu sidin dah. Suah nukar mobil pulang di situ sidin. Kalau pakai beton itu pakai sheet pile. Oh, sheet pile. Nah, itu ngarannya buhannya kada usah galam halus-halus jar pian tadi lo, nang cungkring-cungkring galam, nah ganti lawan sheet pile aja. Itu maksud ulun tadi tuh bahasanya, cuman bos ulun hanyar turun nih nah. Alhamdulillah bos turun menerangkan sheet pile. Adnan wak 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 ya. Wek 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 wk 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 tuh tertawa lah buhan ini. Supriyadi, 86 CB 5 XL. Mang, pian bakula kah wan paman Pakacil Didin? Kada, ulun bakawan haja lawan sidin tuh mulai lagi halus. Pian patuh kah lawan Pakacil Didin nih? Om siapa tadi nih? Supriyadi 86 CB 5 XL. Tetap bangga jadi orang Kalsel nang saat sekarang sedang mengadu nasib di provinsi lain, di kota orang. Uma. Di mana pian begana, Om Aditya, wahini? Sekali-sekali bulik, Om Aditya lah. Dijangoki jua banua kita nih. Semakin tuha dah banua kita nih. Jangan orang lain yang banyak ke sini ya kalo, harus anak banua. Habibi, inggih dasar bujur, Mang ai, bahari bakayuh wan bapaham sampai haja, Mang ai. Wayahini bapajak dasar kada bujur. Bapajak tuh lah jalannya ya kaitu-kaitu aja. Ulun nah mahadangi jembatan Pasar Lama tuh diaspal, dimulusi aja kada pernah lagi jalan jembatannya, bakarutuyan jaka ibarat anu tuh hibak jerawatnya. Pina pasti aja pang lampu warna-warni, habis itu air mancur 11 M. Jembatannya jalannya kerutuyan lah, jembatan bersejarah tapi kaituan, parai lalu. Januar atau juga bisa Kisdam atau Kopidam, Kopidam, oh Kopidam, bendungan sementara. Tapi rumah-rumah nang jualan tuh wajib dibongkar kayaknya lah, biar kawa kuat apa nih siringnya nih, kayak apa kayak itulah. Tapi dipancang dulu pakai mini pile dulu. Nah itu masalahnya tuh rumah-rumah nang bejualan warung itu, omai, kada dibongkar lalu ngalih begawian, makanya galam kira-kira amun dipacang ditumbuk rumbih rumah orang tuh. Itu pang masalahnya. Boleh aja pang kira-kira begana di pinggir sungai, tapi kan melihat dengan kondisi gitu nah, jalan kan hancur rumbih. Ya pembaiki itu karena ulun mengolahkan videonya situ buhan lah. Bila sudah tuntung jadi ulun lalui singgah ulun kekerakan hagan buhan pian. Nah ini jalan nang dibaiki semalam nang anggarannya menelan 7,8 miliar. Hah, 7,8 miliar itu sampai mana lah? Aduh. Lain anggaran. Melihat papannya pang buhannya. Kalau ada nang lewat buhannya lah, tolong fotoakan papan angka anggarannya perbaikan jalan tuh nah. Mantap. Mantap buhannya. Nah, kada kerasaan buhannya, 55 menit sudah kita live. Setumat lagi buhannya lah. Parut pina padih buhannya sudah soalnya nih. Makan balum siang nih, anak bilang cerewet bedudua kepanasan ngari. Kipas angin sebuting rusak, dirusaknya si jagauan neon nih. Lalu panas banar han, kaya ini pang. Kada jembatan haja mang ai, jalan parak Pasar Lama nang pian meliput semalam masih zaman koloni Belanda mang ai. Iya, iya banar itu. Makanya jua ulun tuh pasar drive thru tuh pasar zaman Walanda. Nah, tahu Walanda lah pian, Beb. Jar urang bah paninian ulun menyambat Belanda tuh Walanda bahari. Nah, pasar itu zaman Walanda, jembatan zaman Walanda. Tapi kada dipelihara, kada ditulis, nah ini jembatan bersejarah, sudah ada sejak bla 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 bla. Jadi orang yang turis dari luar kota, dari luar daerah, apalagi mancanegara tahu, wah ini peninggalan penjajahan zaman engkong-engkong unda nih, jar misalnya dari Belandanya kan. Itu. Nah, harusnya menurut ulun ini saksi bisu sejarah Banjar. Itu maksud ulun lah, Jembatan Dewi, Pasar Lama, Antasari, diulahkan papannya. Wah, keren itu. Tapi ngalih pang kalau yang buhan anggaran ini lain buhan kita. Adnan, Mang, Sungai Lulut sudah baik lah? Balum, balum tuntung lagi. Kena kalau sudah baik ulun videoakan, ulun singgahi. Jalan Sungai Lulut itu rumbih karena tanahnya lamah, Mang ai. Iya ai. Tanahnya lamah, siringnya kadada. Semakin hari kan banyu lewat nih, arus banyu. Nah, daras di situ tuh, daras mana banyu bujuran tuh. Mun pian handak melihat daras kadanya tuh pian pas di atas jembatannya tuh nah, begana lihati aja daras banar. Maka karena luas di situ. Menurut ulun bagus kada usah lagi ada bangunan di situ sudah. Direvitalisasi, dipindahkan ke mana kaitu nah jakanya mau. Duitnya banyak banar. Tapi di situ tuh kayaknya provinsi pang, lain masuk Banjarmasin sudah. Soalnya di atas Pal 6 dah itu. Tapi kalau yang rusak nih di Pal 5,5, apa, Sungai Gardu. Kayak itu buhannya lah. Nah, mudah-mudahan semuanya baik-baik saja, aman. Kayak itu buhannya lah. Nah, mantap banar kita nih sudah. Intan Pasya, apa kisahnya pian nih live? Kisahnya Banjarmasin panas. Itu pang bekisahan sampai ke Jalan Sungai Lulut nang rumbih. Itu Om. Dong ujung Dongu Unjang 4592 membalas siring, membahas siring lah bubuhannya nih. Ulun ada informasi proyek, siapakah nang maulahnya? Info dong. Siapa itu yang maulah anggarannya? Apa yang maulah proyeknya? Itu kasih info dong. Biar teman-teman pada tahu nih. Sengaja dihilangkannya kalau sejarah mang ai, jadi sejarah zaman Gen Z haja wayah ini mang ai. Wah, iya. Kayak apa handak jadi negara, handak negara jadi negeri yang maju besar, sejarah aja dilupakan, ais. Ai, iyalah. Intan Pasya, baik bawa bejalanan Om, panas banar bejalanan kemana, hangit. Pian kada melihat lah menyala matahari di Banjar nih Om. Aduh, hai. Ada kok bejalanan lagi sudah panasnya menggantang. Maka panas nih mun kada banyak besangu duit nukar es ke warung, panas banar. Rio Putra Pertama, Putra Pertama, ya Pertama tuh pertama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Rio, apa kabar? Amang hari ini live landung jam 3. Ke Duta Mall dingin Om, bawai Patih, Nuha dan mamanya. Masalahnya itu ulun handak banar membawai ke situ lah buhannya lah. Cuman masalahnya bila ke situ pian tahu sorang lah, bila bebinian lawan kakanakan ini dibawa ke mall, apa yang terjadi dengan pinggang ulun. Ketawa Mama Patih gitu dari situ dah. Paling harat ulun membawa ke siring buhannya, cuman panas banar. Handak membawa nobar nonton Piala Dunia malam nih. Ya Kada hakun jua mau apa nih. Jadi ulun nontonnya bisa malam ini di rumah jua. Tapi kada tahu lagi, belum ada yang kawa memastikan. Duta Mall ada ulun nih 10 menit ja mun bejalan batis. Parak banar padahal. Cuman itu tadi membawa binian, membawa kekanakan ke mall nih, pinggang ulun sakit becarinya. Panas kada apa-apa asal kada pajah lagi. Eh, nah, masih ada kipas anginnya Rio lah. Bujur pulang Rio. Tapi kipas angin paman rusak nih. Kayapa? Masalahnya ini Rio ai. Han. Ngadang malam hanyar dingin malam. Mau malam dingin basalimut banar bujuran Bib ai. Makanya kita kemarau sudah. Makanya ulun mengonten beberapa hari ini malam aja. Kada sanggup ulun bujuran tuh. Aduh, amun kada beisukan banar mengonten nih atau malam sekalian ya kena. Bangunan pinggir sungai itu bisa kadada sertifikat rumahnya. Bisa ulun pastikan itu kayaknya 90% bujur tuh, Mai. Bangunan di jalur hijau tuh kadada sertifikatnya pang. Paling model kayak girik-girik kayak itu aja bisa. Mama Patih handak banar ke Duta Mall, handak membawai Abah Patih jar pas di vlog sidin kemarin. Nang sidin lewat belakang Duta Mall tuh kah? Iya kah? Nah, Mama Patih ini handak ke mall sekalinya. Kena ulun takoni lah. Ketahuan si Intan, Mai, pian handak ke Duta Mall jar. Parak banar. Jalan sengnya tuh kawa lah, Mak? Dah kawa jalan sengnya jar buhannya ai. Itu pang. Tapi boleh lah umum. Boleh, Mai, bepada orang situ. Jar yang paman-paman tuh. Kan orang mana aja, orang sini. Tapi nyaman jalan muka jua kita mun handak bejalan tuh. Kena ai Mama Patih ini handak berenang di Duta Mall situ, ada lo di muka Hotel Pugo tuh nah. Handak berenang. Oh, Mama Patih datar. Hikmah ada, Mang ai, dua kali betapas gasan sekolah persiapan 10 menit karing. Asli bujur banar. Dasar bujur betetapas ini pian langsung karing nang kayak kerupuk tapasan pian jajamuran. Jalan seng tambus langsung ke lobi Pugo Hotel lah. Kalau jalan seng kada tambus ke langsung lobi Hotel Pugo tuh. Soalnya kalau jalan seng nih di lantai bawah kita malah. Lantai dasar rumah yang parkiran tuh. Kada kawa. Jangan langsung ke Hotel Pugo tuh, ulun bisa hari-hari lewat situ. Bisa mana jalan seng nih, Mai. Jalan seng tambus lah aja ke lobi Hotel Pugo. Aduh, bisa banar. Nah, sejam buhannya kita kada kerasaan live-nya nah. Saking raminya buhan pian nih. Tuju banar ulun. Pembangunan siring nang ampun proyek dari Jepang. Bubuhan Jepang ini umpat jua nang meolah menara 0 kilometer kereta cepat bus LRT. Perasa ulun nang maulah itu lain Jepang, LRT itu MRT, kereta cepat Wus itu Cina, Mame. Lain Jepang. Kita itu utang lawan Cina, bayari Wus itu utang 100 triliun itu Purbaya semalam handak maalihakan duit. Enak aja. Perasa ulun lah tahu, lain Jepang itu, anu, Wus tuh Cina. Tahu lagi lah. Kadada Jepang kada jadi, batal Cina tuh. Intan, ya Om, yang lewat tadi tarus berlanjut di gang dekat Ambassador Mall. Kasihan Mama Patih, aku memperhatikan ingin ke Ambassador Mall. Ke Ambassador Mall. Nanti kalau Abah Patih udah gajian ya, sekalian kita konten situ. Oke, Intan, don't worry, be happy. Adnan, Mang, pian tahu showroom Rizky Anugrah Motor lah? Tahu ulun. Pangeran Hidayatullah lo, tahu ulun. Pian ada di situ kah? Om Adnan, kalau ada bisa ja ulun handak mereview akan. Ulun handak ya mereview-review showroom-showroom tuh nah, siapa tahu ada kekawalan penonton handak menukar mobil ya, kalau kawa ke situ. Dapat fee-nya ulun, mantap. Kawa ulun bawa Mama Patih ke Duta Mall. Rizky Motor tuh di Sultan Adam. Nah, salah ulun. Rizky Motor kah? Rizky Motor Sultan Adam, parak SMA 5. Oh, di situ kah? Kan salah pulang, Om Julian saya tahu pulang. Kok Ambassador, Om, Duta Mall, Om. Nah, di sini Ambassador tulisannya. Nah, Salah Intan nulisnya, typo. Iya, ke Duta Mall. Kan Banjarmasin cuma punya satu mall aja. Kalau di Banjarbaru, Qmall. Nanti kalau Abah Patih udah gajian ya. Tapi habis bayar-bayar listrik dulu, bayar listrik, bayar IndiHome, bayar air, apalagi BPJS, nah banyak. Pun dingsanaknya jua, oh sama Om lah ampunnya. Wah, buhan itu showroom-showroom Om lah usahanya lah, mantapnya lah. Jaka Om Juliansa nih minta review akan nih showroom pian, bisa ai. Mereka menggunakan nama Cina tapi pendanaan proyeknya dari Jepang. Oh, kok bisa? Kok mau Cina? Hebatnya lah. Pencinta NKRI, Mang, ulun mulai Tanjung nah. Doakanlah ulun ada rezeki ke Banjarmasin, parak setahun dah kada suah bejalanan ke kota Banjarmasin. Amin. Ya Allah, ya Rabbi. Semoga pencinta NKRI nang ada di mana nih ya nih? Pian dari mana tadi? Mulai Tanjung, segera dapat rezeki yang banyak, bisa ke Banjar bejalanan. Sudah sebulanan kada belanja atau kada bejalanan ke Banjar ya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan berezekian pian seberataan. Jangan lupa ditunggu Om vlognya ke Duta Mall. Wah, Intan nih main mancing-mancing ke mall terus. Sini, duduk. Aduh. Nih, Patih mau ke mall kah? Itu Mbak Intan bawa nanyain Patih jar. Patih ke mall kah jar. Apa? Hah? Apa nak? HP ikam mana? HP ikam mana? Tuh HP-nya nah, Patih itu nah, ambil. Iklan. Ini gara-gara Intan nih sampai Patih datang nih gara-gara Intan nih dengar mall nih. Wah, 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 wah. Mudahan dapat jodoh orang Banjarmasin. Siapa itu? Nang dapat jodoh Om, Om Juliansyah pulang nah. Siapa Om handak bejodoh lawan orang Banjar Om? Mantap banar pian nih doanya, kabul, kabul. Nah, itu buhannya lah hari ini cerita kita tentang panasnya cuaca kota Banjarmasin. Ada bencana berupa tanah yang ambruk di jalan Sungai Gardu arah Sungai Lulut. Ulun owner Aum Anugerah Utama Motor. Ulun owner Aum Anugerah Utama Motor. Masya Allah. Selamat anu Om, selamat datang. Ulun kada tahu pang jaka pian kada bepadah Om ai, bujuran aja. Undang ulun Om ai, mun pian handak mereview akan showroom-showroom pian tuh, ayu ha ulun anu akan. Siapa tahu ulun ada rezeki di situ ya kalo. Ulun melihat di Banjarmasin Channel jar ada showroom jar. Nah, siapa tahu orang belanja ya lah dapat di ulun. Abah Patih jar. Nah, ini orang ada nukar mobil, nukar kendaraan jar. Ditransfer duitnya. Kada tahu sidin motor, motor tuh kan mesin. Kalau sepeda motor kendaraan, kan gitu lah. Nah, kalau ai sidin nih Om Adnan handak membawai ulun kerjasama, ulun jadi marketing kan live bisa jua. Nang orang Tanjung tadi, oh, amin. Ulun doakan dapat jodoh orang Banjar supaya lakas ke Banjar ya kalo, biar beduit kada beduit bulik Banjar bilanya bisi pasangan di Banjar nih. Iya kah Om Juliansyah? Om Juliansyah. Habib Mustafa rancak nukar mobil di Anugerah Mall. Kan Om Juliansyah nih tahu tarus. Anu banar nih ya, apa ngarannya nih? Luas banar anu sidin, channel sidin. Ya apa kita 2029 nih Om Juliansyah, jadikah kita DPD RI mengganti Habib kah? Mengganti siapa kah itu? Buhannya. Pina masih rame nih bapanderan nih, kita longgarkan kah waktu sedikit di 5 menit lagi atau kayak apa nih buhannya? Nah, Om Adnan tuh nah kalau anu chat aja ulun Om ai di Instagram, DM di Instagram, chat aja di WA, bisa berangkat ulun. Assalamualaikum Om Liusra, Om Liusra tangannya aja nah jem. Kemana pian Om, lawasnya kada muncul-muncul? Pina sibuk banar begawian pian lah Om lah. Sifat untuk nang nyata ganti presiden Mang ai. 2029 siap. Om Liusra sore, sore, sore juga. Kita live-nya hari ini kesorean. Tadi benerin kipas angin, ternyata kada mau bener. baru kita bisa live. Itu Om Yusra infonya ke mana aja nih? Aduh, lamanya kada muncul-muncul nih. Sapa dulu teman-teman, nah banyak. Kita live-nya sudah 1 jam nih. Tuh. Om Yusra baru muncul langsung nyawer. Serem amat. Terima kasih. I love you. Jar buhannya kayak itu lah kalau kita disawer tuh. Mau request apa aja, kalau ulun jangan gitu buhannya lah. Ada merequest-requestan. Kayak itu. Nah, jadi buhannya hari ini live kita tuh berkembang. Mulai dari membahas cuaca panas, jalan rusak, pemilu, pemilihan presiden, macam-macam. Aduh, sampai final Piala Dunia an rame lo. Jakanya tuh kada seminggu sekali, cuman kada kawa ya lo, seminggu sekali nih gin kadang-kadang bisa kada kawa live amang nih. Nah, jadi harapan buhan pian apa nih ke depannya nih untuk kota Banjarmasin nih? Kan kita parak ulang tahun nih. Terdahulu ulang tahun ke Provinsi Kalsel pang. Nah, jadi harapan pian untuk Provinsi Kalimantan Selatan dan harapan pian untuk kota Banjarmasin nang ke-505 abad kita nih, harapan pian apa? Nah, mudah-mudahan itu bisa jadi apa buhannya, jadi kenyataan buhannya lah, jadi yang terbaik aja. Jangan lagi ada apa aja orang sesuatu yang kada baik. Nah, supaya terbaik aja buat kota kita Banjarmasin dan Provinsi Kalimantan Selatan pada umumnya. Baik itu jua Indonesia. Tapi kalau untuk Indonesia kayaknya berat banar nih. Negeri kita ini dikelola oleh orang yang kada handak mengelola negeri. Menurut ulun, kalau orang handak mengelola negeri kayaknya kada kayak itu pang sikap dan sifatnya ya lah. Aduh, kayak apa nih? Mana nih kada ada typingnya lagi? Berarti habis nih sudah waktu kita lah. 1 jam 12 menit. Nah, karena sudah tidak ada typing-typing lagi nih kan, mana nih udah ada ini sudah. Kering air di Muara Tewe, Bang. Waduh. Muara Tewe karing, kada beroperasi kapal wadah ulun begawian, terpaksa ai begana di Banjar aja dulu, kalau ada waktu tetamuan lah kita. Inggih Om, siap, kabari aja ulun, mai ulun kada ke mana-mana jua. Bilanya kada mengonten paling di rumah jua atau ada gegawian kekawalan membawai sedikit umpat ulun. Nang mana bisa meolah awak begerak-gerak nah itu Om. Berarti pian di Banjar wahini Om Yusra lah. Nah, di Banjar sekalinya sidin ai, mau karing lah, lalu kapal kada kawa ke mana-mana di Tewe. Hei, berarti kemaraunya lumayan nih sudah panas banar. Beisi janji mudahan ditepati lah harapan kita dari sanak, bujur banar. Apa itu kada ingat ulun nah. Dukung negara mana di ini hari kena juara. Biasa Om, karena ulun pecinta Argentina dari zaman Maradona. Nah, jadi lanjut sampai sekarang Argentina. Itu dulu Om informasinya untuk Piala Dunia. Karena Inggris sudah juara tiga. Setelah Argentina kan ulun Inggris tuh biasanya. Nah, karena Inggris sudah juara tiga, keren. Tinggal Argentina untuk juara satu, anjay. Itu Om informasi dari ulun. Kayaknya bisa nonton di rumah jua nih. Soalnya esok hari Senin nih lo, jam begawian. Walaupun ulun kada begawi. Milad Banjar haul Sultan Adam parak jua. Nah, kan imbai-imbai lah kita nih berarti haulan-haulan hari jadi, hari jadi Banjarmasin. Oke, buhannya kita 5 menit lagi gin buhannya lah. Kita sudah 1 jam seperapat, jadi pas 1 jam 20 menit live-nya. Kada kerasaan bujur banyak. Kada kerasaan bujur banyak. Kada kerasaan banar live-nya nih. Lawas anu, lawas jadinya. Saking raminya, buhan pian banyak nah ketuju banar ulun. Harapan ulun mangai mudahan jangan ada orang mangalilu lawan rakus duit haja nang memimpin negeri kuna. Amin. Mudah-mudahan jadi negara, mudah-mudahan pemimpin negara kita lah baik ya kalo kena orang nang amanah ya lo, kada mementingkan pribadi, golongan dan buhan inya haja, tapi memikirakan bangsa dan negara, ya kah? Om Juliansah musuh am kita lah aja. Nah, man. Nah, kalau bemusuh nih Om harus menonton berdua kita rami. Ulun live reaction ah malam ini nah di rumah. Ya sudah. Jadi sambil nonton ulun live kayak apa buhannya. Nah, buhannya bila nang setuju malam ini ulun gasakan nah. Kita live di YouTube sambil menonton. Jadi kita kayak nobar aja, kayak apa? Deal kah? Amunnya buhan pian deal, ulun live malam nih. Bilanya kada, ulun berarti kada live toh. Supaya seru. Om Juliansah Spanyol, ulun Argentina, pas nih kita. Nang mana ah juaranya, happy banar. Apalagi buhan Spanyol nih semalam menyingkirkan anu lo, Portugal, keren banget. Dahsyat menyingkirakan Prancis diobok-obok. Menyingkirakan Portugal diobok-obok. Lawan Argentina adu kuat, adu kuat strategi, skill. Wih, keren. Semoga finalnya seru malam ini. Sini aja, sini aja, sini aja. Tinggal 4 menit buhannya. Ayo buhannya, sampaiakan pesan-pesan anu pian, harapan-harapan pian nih di ulang tahun kampung kita. Mudahan Argentina versus Spanyol mainnya kayak Inggris sama Prancis lah, hujan gol, uma 10 gol. Prancis 10, anu, lawan Inggris 10 gol lah. Aduh, ngeri banar. Bilang asa mendibar hati babak pertama 4-0, bilang, hah? Kayak ayam sayur lalu Prancis malam tadi, kenapa lah mainnya? Padahal mainnya kayak full team tuh. Inggris pemain cadangan banyak. Memang Inggris tuh kuat sebenarnya, cuma kesalahan aja kemarin tuh kira-kira. Tapi kalau ulun memang pang biar rami banar tuh harus Argentina final dulu lawan Spanyol tuh. Seru pasti. Gaya-gaya Latin itu ada ya, penguasaan bola, sabar, skillful pemain-pemainnya. Itu Om Juliansah. Nah, berhubung penontonnya mulai kada banyak lagi, kayaknya handak ulun akhiri aja dulu nih kita, ya kalo. Oke, buhannya malam ini bilanya kawa kita live reaction. Amunnya ulun live bisa ada aja nang mencelutuk bangun tuh, rami tuh berarti. Oke, buhannya lah, sudah gin sampai sini dulu kita. Padih parut amang dah, mamupati basasanga iwak dah. Parak buka puasa sudah. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padahal nukar jersey Maroko maka larang banar harganya. Nah, sudah nukar kah pian? Lah, banar lah. Om Juliansah, malam ini kita betamuan. Jangan lupa untuk tetap semangat. Semoga tim kita juara kedua-duanya. Pamit, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah, buhannya, terima kasih perhatian buhan pian lah. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel lawan channelnya Abah Patih. I love you semuanya, I love you, I love you. Dadah, bye-bye. Belum sip membutuhkan mangai. Oke, Beb, terima kasih, Beb. Assalamualaikum.